بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Ал-Ӏазиз аьлла. Иза Къуръан чохь 92 меттехь еана иза. Ткъа цуьнан маьӀна хӀун ду, Ал-Ӏазиз бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀера? Цуьнан маьӀна иза АллахӀ чӀогӀа хилар, сийлахь хилар бохуш долу маьӀна ду цуьнан. المنيع الذي لا ينال ولا يغالب. ЧӀогӀа ву и АллахӀ, шена цхьа а зе а, цхьаммо шена тӀехь а толам ца боккхуш волу, цхьаммо шена зе дан а ницкъ ца кхочуш, цхьаммо цунна тӀехь толам боккхур боцуш, цкъа а оьшур воцуш волу, чӀогӀа волу, сийлахь волу АллахӀ ву иза. Ал-Ӏазиз бохуш дерг и маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха цу АллахӀ сийлахь йолу цӀарца вай ийман диллича, вайгахь хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Вай дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара, тӀаккха и АллахӀ сийлахь йолу цӀарца вай ийман диллича, Къавий бохуш йолу цӀергахь дийцира вай хила дезаш долу ийман асарш вайгахь, изза кхузахь а эр ду вай. ТӀаккха цу АллахӀ ницкъе тевжина хила деза вай, цу АллахӀан хьалхахь вахь тевӀина хила деза вай, вайн ницкъ бохуш долчу хӀуманах дӀацӀанделла хила деза вай, тӀаккха вайгахь долчу хӀуманах тамаш беш хила ца деза вай, бегге ницкъ шена бег сийлахь верг и АллахӀ ву, Ал-Ӏазиз волуш волу. Цундела бусулба стаг ша-шех тамаш бар, цунах генаваьлла хила везаш ву иза. Ал-Ӏазиз аьлла йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀаро чулоцуш долчу хӀуманах ду, вайна тӀедожош долчу хӀуманах ду, и АллахӀ цхьаъ вар, цуьнан белхашкахь а, цуьнан хаза хилла йолу цӀерашкахь, сифаташкахь а, цуьнан Ӏибадат даргахь а АллахӀ цхьаъ ван везаш ду вай. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, цхьаммо ша эшор воцуш шена зе далур доцуш верг, иза ву Ӏибадат дан хьакъ дерг. Амма гӀорасиз долуш долу адам, тӀаккха ницкъ шегахь боцуш долу, шен ницкъан дазо тоьхна долу, иза цунна Ӏибадат дан хьакъ дац иза. Ӏибадат дан хьакъ дац иза, цуьнга орца дехар хуьлийла иза, цунна доӀа дар хуьлийла иза, цунна ламаз дар хуьлийла иза, цу Ӏибадатах цхьа а хӀуманга хьакъ дац иза. ТӀаккха и Ӏибадат ша дерг шена дан хьакъ дерг цхьаъ волу АллахӀ ву, Ал-Ӏазиз волуш волу, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш сийлахь волу АллахӀ ву. Иштта и АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Ӏазиз, цо вай тӀенисдо АллахӀа ницкъаллехь а, сийлаллехь а кхочуш хилар и АллахӀ, кхачам бацар бохуш долу хӀума АллахӀе доцуш ду иза. ТӀаккха иштта вай хьан хила дезаш долчу хӀуманах ду, вай дегнаш чу хьан хила дезаш долчу хӀуманах ду. ТӀаккха АллахӀе ницкъе вай товжар, халонга вай хӀиттича, тӀаккха адамийн ницкъан тӀе вай ца товжар, тӀаккха керстанахах вай ца кхерар, церан ницкъ чӀогӀа бар, уьш дукха бар аьлла, цунна царах ца кхерар хила деза вай. Кхерар дерриге АллахӀах хила дезаш ду, Ал-Ӏазиз волуш волу. ТӀаккха ницкъ берг ша волуш волу АллахӀах хила дезаш ду вай кхерар. ТӀаккха сийлалла цу АллахӀера леха езаш ю вай. АллахӀа ма-аллара: «ولله العزة ولرسوله والمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون». Йолу сийлалла АллахӀан ю-кх, цуьнан элчан ю, бусулба нахана а ю, делахь мунепакъ нахана хаам ца хаьа иза. Ткъа мунепакъ наха и сийлалла керста нахера лоьху цара. Хьо дуьнен чохь чӀагӀалла а, тӀаккха сийлалла а керста нахера лоьху цара. Царна гергахь, цаьргара лоьхуш хьо дуьнен чохь чӀагӀбала гӀерта уьш. Ал-Ӏазиз волу АллахӀ виц вай. И сийлалла луш верг и АллахӀ вуйла дицло царна. «تعز من تشاء», хьайн лууш верг сийлахь воккху ахь, я АллахӀ. ТӀаккха хьайн лууш верг сийсаз воккху ахь, я Рабб. Иштта баха АллахӀа: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Кхаъ баккха ахь мунепакъ нахе, лазаме хилла долу Ӏазапца. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Муьлш бу и керста нах, и мунепакъ нах? Уьш бу-кх уьш керста нах, шайн накъостий бина бусулба нах Ӏадда а битина хьийзаш берш. أيبتغون عندهم العزة. Ткъа цу керста нахера лоьху цара шайна сийлалла, боху АллахӀа. فإن العزة لله جميعا. Баккъалла и сийлалла, и ницкъ, и дерриге АллахӀан ма ду. И ницкъ луш верг, и сийлалла луш верг Ал-Ӏазиз волу АллахӀ ву-кх иза. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Вай бусулба динца АллахӀа сийлахь дина къам ду вай. فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. Ткъа и сийлалла вай бусулба дин доцучу кхечу хӀумангара вай леха дуьйладелчи, АллахӀа сийсаздина вай. Иштта АллахӀа сийлахь йолу цӀарца вай ийман диллича, Ал-Ӏазиз аьлла йолу вайгахь хьан хила дезаш долчу хӀуманах, тӀаккха ду къинтӀера довлуш вай хилар, эсала вай хилар, тӀаккха ша-шех тамаш беш, куралла дӀаялар, и хӀума хила деза вайгахь. Ткъа АллахӀ Дала бусулба нах буьйцуш, шена дукха безаш болу шен лайш буьйцуш, церан сифаташ муха даьхкина: أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين. Бусулба нахаца кӀеда мерза бу уьш, керста нахаца шога чӀогӀа бу уьш, боху АллахӀ Дала. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. АллахӀа лай шен къинтӀера волуш волу, шен и цунна чӀир эца ницкъ кхоччушехь къинтӀера волуш волу лай, и цу къинтӀера валарца сийлаллахь бен и са воккхур ма вац АллахӀ. وما تواضع أحد لله إلا رفعه. АллахӀан дуьхьа эсала хилла волу стаг АллахӀа иза хьалаайвийр ма ву хӀокху дуьнен чохь. Нахана тӀехь кураллаш ца лелош, нахана тӀехь кураллиций, ницкъ царний, лакхавала а ца гӀерташ хилла волу стаг АллахӀан дуьхьа эсала хилла, оьрсийн маттахь аьлча скромный. Иштта хилла волу стаг АллахӀа хӀокху дуьнен чохь хьалаайвийр ву иза, къематдийнахь хьалаайвийр ву АллахӀ Дала. Иштта вай хьан хила дезаш долчу, вай цу АллахӀа сийлахь йолу цӀарца ийман делчи, вай хьан хила дезаш дерг хӀун ду, вайх тамаш бар, вайгахь ницкъ бу бохуш долчу хӀуманах вай дӀацӀандалар ду иза, шен ницкъахь ша къаьхьа де ду, ас со бохуш долчу хӀуманах генавалар ду иза. ХӀунда аьлча Ал-Ӏазиз, ницкъ берг, сийлахь верг АллахӀ ву иза. Вайгахь болу ницкъ иза цхьа дазо тоьхна хӀума ду иза. Вай гӀорасиз ду. Вайна тӀехь толам баккхало, вай эша а ло, вай цомгуш хуьлу, вай хӀаллак хуьлу, вай ницкъ дазо тоьхна бу. Мел чӀогӀа стаг хилчи а, хӀокху дуьнен чохь мел чӀогӀа тахана хьо хьаьжчи а, чӀогӀа адам ду бохуш болу. ТӀаккха хьо хьаьжча, хӀун ду цунна карахь? ДӀалерча вай, хилийтахь ах дуьне цунна карахь. Ах дуьне шен карахь долуш цхьа а вац тахана. Ах дуьне цунна карахь хилчи а, къанваларца, цамгар кхачарца, валарца дӀадолу-кх цунна иза. И ницкъ цунна дазо тоьхна буй, дазо тоьхна бу. А АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тӀехь цхьаммо толам боккхур боцуш, цхьаммо шена зе дийр доцуш ву, Ал-Ӏазиз, сийлахь а, чӀогӀа а волуш волу АллахӀ ву-кх иза. Иштта АллахӀа хаза хилла йолу цӀерашах ю Ал-Къахир, Ал-Къаххар бохуш ерг. И ши цӀе. ТӀаккха цунна маьӀна иза ду: АллахӀ лекха сийлахь ву иза ницкъаллица шен. Къахир бохуш дерг и маьӀна ду, АллахӀ лекха ву иза, тӀаккха ницкъ болуш ву иза боху маьӀна ду цунна. Массо а хӀуманна тӀехь шен ницкъ хиларца лекха ву и АллахӀ Дела. ТӀаккха цунах вай хьан хила езаш йолу асаршах, изза вай хӀинца дийцина долу Ал-Ӏазиз бохуш йолу цӀарах вай хьан хила езаш йолу асарш ю кхузахь, вай даг чохь хила езаш йолу асарш, вай даг чохь хила дезаш долу ийман. ТӀаккха вайна хаа деза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Ал-Ӏазиз, Ал-Къахир, Ал-Къаххар ву иза, массо а хӀуманал ницкъ болуш, тӀаккха массо а хӀума шена муьтӀахь хилларг ву иза. الذي خضعت له المخلوقات وذلت لعزته وقوته وكمال اقتداره. Массо а хьакхоьллина мел долуш долу хӀума АллахӀан хьалха охьатаьӀна уьш, АллахӀан хьалхахьа сийсаз ду уьш, цун ницкъ хилар бахьана долуш, цун сийлалла бахьана долуш, цун чӀогӀа ницкъ кхачар бахьана долуш, массо а хӀума АллахӀан муьтӀахь хилла ду. Цхьаьнгге а балур бац АллахӀан дуьхьал тӀом, цхьаьнгге а далур дац АллахӀан зе, мел долу хӀума шена муьтӀахь хилла, Ал-Къахир, Ал-Къаххар ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа вайна хаьа цундела, керста нах уьш мел чӀогӀа церан ницкъ хилча, мунепакъ нах церан мел чӀогӀа ницкъ хилча, церан ницкъ а, церан гондахь долу эскар а, церан даьхний а, уьш АллахӀан хьалха хӀумма а йоцийла хаьа вайна. Цундела вайна тӀедужуш долчу хӀуманах ду цу АллахӀан ницкъах вай тешна хилар. Цу АллахӀан тӀе болх буьллуш ницкъ волуш волу Ал-Ӏазиз, Ал-Къахир, Ал-Къаххар волчу АллахӀан тӀе болх буьллуш хила деза вай. Кхидолу гӀора сиз долуш долчу адамаха, цунаха дог-ойла гӀийла хила еза вай, цунна тӀе тевжаш хила ца деза вай. ТӀаккха иза доцца АллахӀан хаза хилла йолу цӀераш яра Ал-Ӏазиз, Ал-Къахир, Ал-Къаххар аьлла йолу. ТӀаккха эццехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.